Pini bangso lamlun mate bangso karjudun abangphu bangpi atum aphan aphansi kardom pajirlo kardom. Nelitum longri 12 Sarbe Amei ahin pen tongsukot press meet mate pachethang atum aphan hang nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum longri 12 pen kachoparai tang alam do. Alamthe ison abang ke lapulo. Je nelitum kachoparai isi abang lasonlo. Rong anglong, rong asar atum, mane akesar atum drok dak pirthe pen avedetlo. Asopo atum alar kechoji pusita prapjin pen ningkan isi angbong pensi alar abang ke chonangpo lapulo. Lapen ison abang ke lasonlo, la rong asar pen kechenglok Mutiar, Pasapo, Deuri, Hemai atum aphan nelitum longri habe atum pensi appointment kipi dolo. Alanglitum aphan labangso appointment kipi along poho, nomar, sipong alangtum aphan kiphung nelitum do. Habe atum kiphung tang dolo. Lasi alanglitum abang nelitum along appointment pi-et aphi pen alangtum ta lahai apindeng sumpot, chojun along, chokru along, pangri pangdon along pusita alangtum pindeng sumpot pensi alanglitum dunthu nangpo. Jongsi dunde putanglote kachoparai ateng ke lapulo, je alanglitum rong asar punon, Basapo punon, Mutiar punon, Hemai punon, Deuri punon, alanglitum aphan chojun chokru along ke van pipon nangne pusi nelitum kachoparai tang do. Lasi non ephrang pen abang ke badu aphanta jongsi pindeng sumpot ave, habe atum kipi kepahu, kepoho kepitang apoho chiphungphe putanglote latum aphan ke van pipon longlelo pusi pini bangso pachethang along pen pachini thulo. Chomchom alam dothulang, so-arlo atum chojun chokru along kedun, horha kangthurdun, hor tebuk kangthurdun, churidar ki-i pen kedun, ba churidar ki-i pen horha kanghordun pu abang ke chokchelo. Longpen ki-i ta chokchelo. Karbi apindeng sumpot pini pekok chingthang jirsi okorjang atum ta dun nangpo, horha inghordun nangpo pusi bangso pachethang along pen nelitum puthot aru pachini thulo. Rat atum. Neli pen, nelitum alongri 12 Sarbe Amei ahin pen kacheparai pon tang do. Lasi ephrang nangji apor an abang ke Hemai, Mutiar, Basapo, Butemen, rong asar, kadokave pusitame alanglitum aphan aphong aphong pachinilo. Lasi ephrang nangji apor an ke chojun chokru along sitame alangtum dunlo pulo tangte methang apindeng asumpot, iphong do, umat do, lahai chingthang pon nangji. Jongsi alanglitum kachingthang pon avedet pulo tangte alanglitum aphan ke van piponpelo pusi pini bangso amei along pen nelitum cheparai pon do. Isi ako neli pachini thu doji, ilitum Karbi Anglong adang along chojun chokru do. Lasi la chojun chokru ahut abang ke ilitum ahokpet ilitum hako pen aron do. Lasi halaso aron along abang ke lapu helo, Hamren Umthom, Kurusar Hamren, Habe Hamren, lapen Nihu Hamren. La Hamren Umthom along abang ke langpong si chodeng nangji, langpong si cheron nangji, lapen kecho ahut pusitame lo pensi ilitum la Hamren Umthom ke chodeng nangji. Si nelitum la longri 12 Sarbe Amei ahin pen nelitum kachingvai pon, kachingsai pon lapu helo. Lasi ilitum aron, ilitum anjutang ajubat, ilitum chupinir pon ong-ong lo. Lasi ilitum la kopine bojar namlok ahardung akasu pu abang ke Hamren Umthom along abang ke chebak longle pusi pini amei along pen ilitum cheparai pondetlo. Pen isi alam dothulang, chojun chokru along komat ahabe si laso abangphu atum aphan pindeng sumpot nangchingthangthe pen van phun pipondet pulo tangte, komat ahabe ma, komat amutiar ma, komat abasapo ma, pangthek pen ilitum arong arak sitame bangso alam pelepo pusi nelitum pini longri 12 Sarbe Amei ahin pen cheparai pondetlo.